Fan blommen en fan bijen. Tralalalala, pompetee, pompeda, joppetitee, pompee, ja, ja. Nou, nou, you know what? En, eh, en dêr noch in bytsje. It is oars wol rommel, hear. Ja, goed. Mar ja, Doet wol sa graach in strakke tún, hè. In RTL-tún, sille we mar sizze. Dêr hawwe we omke Willem. Hy is, ja, jim sjogge it goed, drok dwaande mei fergif yn de tún. Ja, ik ik mei der eins ek net by roke, mar, mar ja. Sa, no, dit plantsje noch. No, en dan is alles dea. Doet kin tefreden wêze. Bear Boeloe en Sipke stean by muoike Doet en sjogge nei wat sy yn de hân hâldt. Wat is dat, tante? Dy, dy flesse mei guod? Freget Bear Boeloe. No, jonge, dat is sok moai guod. Oh, oh. Ast no wat ûnkrûd hast en, eh, psh, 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 en do dochst dat derop, hè, dan giet it dea. Is it net geweldich? No, ik, ik wit net. Wat as der in krobbe op sit? Giet dy krobbe dan ek dea? Freget Sipke. Oh, nee hear, ropt tante Doet. It stiet op 'e ferpakking kin totaal gjin kwea. No, ik, eh, ik bring Willem noch even dizze flesse. Eh, dan kin er de boel rûnom deaspuitsje. Ja, ja, sa giet dat tsjintwurdich, hè. It gemak dient de mens. Sipke en Bear Boeloe fine it net sa geweldich allegear. Rûnom deaspuitsje? Ik wit net, Sipke. Nee, Bear Boeloe, ik fyn it ek wat, no ja, wat raar. Se rinne nei Ulbe de Ûle syn beam. Soe Ulbe dat soarte fan guod ek brûke, tinkst? Freget Sipke oan Bear Boeloe. Nee, nee, ik leau it al, Sipke. Sjoch mar ris. Oeh, oeh, akelige bisten, dy, dy, dy ynsekten. Se, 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 se moatte der wêze, seker, fansels, mar net yn myn beam. Sa, efkes mei de spuitbus. Hearre se Ulbe sizzen. Wat docht er dêr? Moai sa, dy is dea. Ropt er út. Hmm, Ulbe docht it ek, Sipke. Bromt Bear Boeloe, dy't no in bytsje lilk driget te wurden. Ja, ik sjoch it, Bear Boeloe. Dit is net goed. En Sipke wynt him no ek al op. Ik fyn it net moai. Dy nacht sitte trije figuerkes by it ljocht fan de moanne byinoar. Sst, efkes hearre wêr't it oer giet. No, it is hiel simpel eins. Yn it reglemint fan de natoer stiet hiel dúdlik dat as der misbrûk makke wurdt fan de jeften fan de grutte mem, wy as hoeders it foech hawwe om yn te gripen, seit Wikje de heks. Eh, do bedoelst dat wy as Rie fan de Natoer no wat dwaan meie tsjin dat fergif? Freget Janneman, de kabouter. Ah, ja, Janneman, dat bedoelt Wikje. Ah. Seit Kras de krie. Ik Ik ha der goed oer neitocht, mar ik wol eins de bijen werom. helje, antwurdt Wikje dan. Sy gean ek dea sa. En dat is skande. Skande. En sa bart it. By waar en wyn, by stoarm en noed, kom werom, bijen, dat docht jim goed! Ropt Wikje wylst se mei har earm swaait. Oh, en sjoch no ris. Dêr komt in grutte swerm bijen oanfleanen. It gûzet deroer. Ha, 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 ha. Kom mar, kom mar by my, hear bijen. Oh, jim, hjir binne jim feilich. Laket Wikje de heks. Hoe't dit fierder giet? Moarn mar wer. En foar aanst lekker sliepe.